Shofe. Oui. Haraka kamwe ngiye kuzana ndindaho gato. Ni unusaidie basusikawe. Unaona mama shekala tunasipashe mchelewesho. Ibi bintu sinzi ivyo ari byo kabisa. Shofe je nahora ndagufata nk'umusirimu none ba wapi mama mbona unatia dodora mingi nawe tuko munani una gisisikie sinaza piki nta soni urazi ngine banuka bafisi umwanda ntazi yuva aba izi mpunzi zimuhumuro wewe urafitine ariko bigenda gute ngumwemerere kuza muri taxi yawe ni yae vile unakuwa kama tunajipermit ndo unajije watu hivi mtu mwenye hauyo unamujije tu una asijua haiko wana kabila yako c'est pas bien hindukira ndari ngiye muri concert urumva naguze itiki zimvye kugira ngo ushobore kwicara imbere uranyumva neza sinshobora gushikayo nuka urazi ngene babano niki gisakoshi cyawo umenga kirimwe amaseka kicishe mwidirisha bana tugende je sinshaka bana mama misesi mwacha alishalipa franga zake kisha ni mwache jwa nini merci beaucoup ko mwandinze unapendeza mimi nakwambia stage unaiwasha moto wewe muri wa bassiste wo muri ya group girigire concert buje ni yewe mama haiko tena wa buchafu ulikuwa unasema aseme ni wa buchafu banagira tuleta buchafu mu region madame niko wavuze urumva nyene ni hahandi umuntu nyene ariko umbabarire no kujewe ndabakunda ndabafana ntushobora kwibaza umuziki wanyu uraturyohera tukibagira nibibazo biri ngaha mu madame ntugire ikibazo sibyo twebwe abanyamuziki ntabwo tugira inzika ntabwo tugira umutima mubi kuko umuziki wacu tuzi ko wambuka imipaka nta muntu ushobora gufunga umuziki wacu kuko urambuka ukarenga imbibi ukagera no mu mahanga ntugire ikibazo rwose nawe kabisa akandi gafite nta kibazo shofe